cos'hai? Hè mortu un paisanu, Agostini. Ah, è u cunniscii? Dipoi ch'o sò chjuca. Ah, và, è u tenii caru? Nò, era un tipacciu. È allora? Avia 103 anni. 103 anni, 103 anni, bè, nò, s'è ti rendi contu, si pò campà sinu à 103 anni, anch'eiu possu campà sinu à 103 anni. Ùn la capiscu micca sta zitella, eiu, à volte. Mì, ci hè una piazza di sigretaria di meria in Caracutu. A vera piazza per Ghjughjù, hè vera. Oh, ma lascia corre, s'è tù stai a ghjurnata cù a meressa vi stirpate. Hà ragiò quella strega. Cumu vulia fà, cù u to travagliu quì? Sarebbe venuta à l'attellu, nò? Ah, ma sigretaria di meria ci hè da stà tutta a ghjurnata in meria. Chì ne sai tù? Hè un travagliu à tempu pienu. Infatti, ùn hè micca scritta cusì à tempu pienu. Oh, ma sò intesu, allora. Ah, oh, chì ne sai tù? Sì natu à u RSA, parli di travagliu, oh, vai. Ma eiu sò RSA, ma eiu sò à tempu pienu, 7 ghjorni nant'à 7. Pensi chì ci paganu per di chè? 7 ghjorni nant'à 7? Iè. Allora site pagati troppu pocu, eh? L'aghju sempre detta eiu, vedi? U grande di i soldi, vai, u scroccu. Vai. Chì fai? Maneghju a mo ciccetta. È perchè maneggi a to ciccia? A mo ciccetta. Ciccia o ciccetta hè grassa listessu, eh? Nò, ùn hè micca listessu. Allora spiega. È bè, a ciccetta hè dolce, hè gentile, hè sexy, vedi? Ah, è a ciccia? È bè, cum'è a ciccetta, ma hè menu sexy. Ah, aghju capitu. Hè cum'è a differenza trà u porcu è u purcellu. Chloé, c'est Jack. Je viens de rentrer dans le bâtiment. Tu veux pas changer la langue de la série, s'il te plaît ? Trois hommes armés à l'intérieur. Ça te gêne ? Ah oui, oui, ça parle français. Ça me perturbe, j'arrive pas à me concentrer. Il y a aussi un sniper sur le toit. Version originale, ça te va ? They speak in Russians. I hope they're not going to make this bomb explode. Non, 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 finalement pas l'anglais, je le comprends trop bien. Chloé. Tu veux pas changer de langue de nouveau, s'il te plaît ? Right now. Et là, tu arrives à te concentrer ? C'est quelle langue ? Japonais. Oh, c'est joli, dis. C'est où ? À Los Angeles. Sympa. Orlandu! Voi vulete andà à fumà? Mi sbagliu? Sai, u tizzone hè cum'è una donna, nè? Cosa vulia dì? Vogliu dì chì cum'è una donna ùn ti ne poi micca passà. Ma hè caru! È cum'è una donna hà bisognu di e vostre labbra. Site rumanticu oghje! È cum'è una donna, quand'ellu hè finitu, ne piglia un antru. Ah, vedi? A sapia chì l'avia sta carta. Oh, ma oghje ghjornu ùn ghjovanu più à nunda queste. Vai nant'à internet, hai tutte e carte chì tù voli. Oh, sò menu precise chè què, nò? Oh, feghja, oh, poi ancu zummà. Si vedenu ancu e case, vè. Mì, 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 u mo attellu. Ancu più bellu da sopra chè da quì, oh. Nò, ma senti, quist'annu tocca à Jojo à urganizà a prucessiò, bè. Allora, a prucessiò hè affare tradiziunale. Allora, ci vole à aduprà mezi tradiziunali, veru? Di solitu partimu di quì, veru? Sicuru, di a ghjesgia. Bon, què ùn cambiemu micca. Allora, annu passavamu da quì, per andà quì è ghjunghje quì. Quist'annu passemu di quì, andemu quì è ghjunghjimu quì, veru? Ah, chì ne pensi? Hè a listessa strada, ma di l'altru sensu. Ah, iè? Ùn ci hè miraculi. O la mulizzona. Cosa? Mi liticu cù Anghjula nant'à Messenger, dicu ch'ella si veste cum'è un saccu. È ella mi risponde: cacciati u sensu di a risposta. Oh la brutta, u sensu di a risposta? Per quale si piglia? Ùn aghju micca u sensu di a risposta. È iè chì l'hai, cosa rispondi? Cosa rispondu? M'hà da sente, mì. Iè, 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 iè. Cosa l'hai da dì? Comprati. Comprati tù! Tè! Nò? Nò. Non, écoute, franchement, Bonnie, je veux bien apprendre à parler le corse, hein. Mais là, cette série de mots, vraiment, c'est ridicule. Ah bon ? Et pourquoi ? Non, mais franchement, des mots en rapport au pôle Nord, à quoi ça va me servir ? Quel intérêt ? Igloo, banquise, sérieusement, pingouin, est-ce que j'ai une chance de voir ça en Corse un jour ? Claude, comment on dit joli cul en corse ? Bellu culu. Ah ah. Eh bien, si tu veux avoir la chance de voir le mien ce soir, au boulot. Ah oui, oui, alors, pinguinu, igloo, bancu di ghjacciu è icebergu. Pinguinu, bancu di ghjacciu, igloo è icebergu.